Helo plant, mae Miss Martin mynd I darllen stori I ti o enw Beth sy'n gwneud enfys. Wyt ti'n barod efo clustiau'n gwrando, llygaid yn edrych a gegau dawel? Beth sy'n gwneud enfys? Roedd y gwenengen fach a'i fam yn eistedd o dan betel blodau mawr. Edrych, meddai gwenengen fach. Mae'n stopio bwrw glaw. Ie, meddai gwenengen mami. Cyn bo hir fe welwn enfys. Beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen fach? Pam naw newch chi ofyn i'ch ffrindiau, meddai gwenengen mami. Bych goch gote. Beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen bach? Coch, meddai'r fuwch coch gota, gan gau ei hydenydd goch yn ysgaben. Mae angen coch arnoch chi I wneud enfys. Mr. Llwynog, beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen fach? Oren, meddai Mr. Llwynog, gan swisio ei gynffon oren. Mae angen oren arnoch chi I wneud enfys. Cyw bach, beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen fach? Melyn, meddai'r cyw bach, wrth fluffio ei fflu melyn meddal. Mae angen melyn arnoch chi I wneud enfys. Mr. Ceiliog redyn, beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen fach? Gwyrdd, meddai Mr. Ceiliog redyn, gan rybio ei goesau gwyrdd hir gyda'i gilydd. Mae angen gwyrdd arnoch chi I gwneud enfys. Adeg gleision a chwilen. Beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen fach? Glas, meddai'r deryn glas, gan rifflo ei fflu bert glas. Ac indigo, meddai chwilen, gan ddangos ei gefn indigo sgleiniog. Mae angen glas ac indigo arnoch chi I wneud enfys. Gloen byw, beth sy'n gwneud enfys, gofynnodd y gwenengen bach? Violet, meddai gloen byw, gan lwbeini ei hydenydd violet cain. Mae angen violet arnoch chi I gwneud enfys. Wel, meddai gwenengen mami wrth y gwenengen fach, nawr ydych chi'n gwybod beth sy'n gwneud enfys. Glaw, lliwiau, coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, indigo a violet, a heulwen.